Orangutan is a species of great ape originated from Indonesia and Malaysia. The name was derived from two words in Melayu language. The first word is orang, which means human, and the second word is utan, which means forest. It is recorded that orangutan have 96.5% DNA similarities to human. They also behave like human in their real life. Nowadays, they can only be found in the rainforest of Sumatra and Borneo. There are two subspecies of orangutan. Orangutan have two legs and two hands. They have four long fingers and thumb for their hands, which allow them to perform some activities like humans. They have a huge and fat body, large neck, long arms, and short legs. They don't have any... Hi students, welcome to this video with me Anggi. How is it going guys? I wish you're fine. Tetap jaga kesehatan ya. Meskipun sedang pandemi seperti ini, kita harus tetap sehat dan tetap produktif. Dear students, do you know what I was doing? Is there anyone knows? Yeah, that's right. I was explain about orangutan. I was mention the characteristic of it. Do you guys know what kind of text that I have presented in advance? Today we are going to learn about report text. Does anybody knows what is report text? Ada yang pernah mendengarnya? Atau mungkin bahkan di antara kalian ada yang pernah mempelajarinya? If you know, that's good. But if you don't, that's okay. Because you will learn to get to know after this. Well guys, what's crossing in your mind when we talk about report text? Report text is a text that describes something in general. It is generally describes the way things are with reference to arranged natural, man-made, and social phenomena in our environment. Just remember the keyword, describing something in general, mendeskripsikan sesuatu secara umum. Lalu, apa saja generic structure pada report text ini? Dalam report text ini terdapat dua generic structure. Yang pertama, general classification. Yang kedua itu adalah description. Untuk general classification itu semacam pengantar atau kalimat yang mengungkapkan hal yang akan dideskripsikan dalam hal ini. Yang kedua, description atau describing the things which will be discussed in detail. Deskripsi tentang fakta-fakta yang memang mendukung general classification yang di pertama sudah disebutkan. Lalu apa nih kira-kira bedanya report text dan descriptive text? Dua-duanya kan sama ya, mendeskripsikan tentang sesuatu. Untuk report text, it is classifying, describing in general causes and phenomena. Atau mendeskripsikan sesuatu, baik itu fenomena atau ya segala hal ya, secara general. Sedangkan descriptive text describing particular living, non-living, or natural phenomenon. Jadi mendeskripsikan segala sesuatu itu secara particular gitu. Jadi hal-hal tertentu. Nah, report text ini bersifat lebih lebih faktual gitu, lebih menceritakan hal-hal yang umum. Untuk descriptive text sendiri itu sifatnya lebih subjektif, lebih tidak umum, lebih khusus gitu. Ingat saja keywords-nya itu adalah, if we talk about report text, just remember about general. And if we talk about descriptive text, just remember about the particular. Ada general, ada yang particular, ada yang umum, ada yang khusus. Dua-duanya sama-sama mendeskripsikan, namun yang satu mendeskripsikan hal secara faktual, secara umum berdasarkan research dan lain sebagainya, sedangkan untuk descriptive text menjelaskan segala sesuatunya itu secara khusus dan memang lebih subjektif gitu, lebih personal, tergantung orang-orangnya sendiri. Lalu mari kita lihat contoh report text yang berikut ini.
the text about cats. Let's just read the text for a few minutes. Cats are similar in anatomy to the other felids with a strong, flexible body, quick reflexes, sharp retractable claws, and teeth adapted to killing small prey. Cat senses fit a crepuscular and predatory ecological niche. Cats can hear sounds too faint or too high in frequency for human ears, such as those made by mice and other small animals. They can see in near darkness. Like most other mammals, cats have poorer color vision and a better sense of smell than humans. Cats, despite being solitary hunters, are a social species, and cat communication includes the use of a variety of vocalizations: mewing, purring, trilling, hissing, growling, and grunting, as well as cat pheromones and types of cat-specific body language. Cats have a high breeding rate. Under controlled breeding, they can be bred and shown as registered pedigree pets. A hobby known as cat fancy, failure to control the breeding of pet cats by neutering and the abandonment of former household pets has resulted in large numbers of feral cats worldwide. Requiring population control, this has contributed, along with habitat destruction and other factors, to the extinction of many bird species. Cats have been known to extirpate a bird species within specific regions and may have contributed to the extinction of isolated island populations. Cats are thought to be primarily, though not solely, responsible for the extinction of 33 species of birds. And the presence of feral and free-ranging cats makes some locations unsuitable for attempted species reintroduction in otherwise suitable locations. What does the text can be said as the example of report text? Does anybody knows? That's right, because the text is describing cat in general, atau mendeskripsikan kucing secara general, mulai dari karakteristiknya dan hal-hal yang memang berkaitan dengan fakta-fakta mengenai kucing secara umum. Kenapa secara umum? Karena kan di dalam teks ini tidak disebutkan kucingnya kucing punya siapa gitu kan. Memang teksnya itu bersifat ilmiah, bersifat faktual gitu, bukannya menceritakan kucing secara spesifik, misalkan kucingnya tetangga gitu, kucing siapa kan bukan. Jadi memang ini adalah contoh report text, bukan contoh descriptive text. Nah, just let's see the example. Kalimat pertama pada teks ini merupakan general classification, dan kalimat kedua dan selanjutnya hingga akhir itu merupakan description. Kenapa begitu? Kenapa yang menjadi general classification itu hanya merupakan kalimat pertama saja? Karena memang di kalimat pertama mengungkapkan hal-hal umum yang akan dijelaskan pada kalimat kedua, ketiga, dan seterusnya hingga ke akhir. Untuk general classification-nya sendiri itu tidak mesti harus satu kalimat ya. Jadi general classification-nya itu bisa terdiri dari satu kalimat, dua kalimat, tiga kalimat, bahkan satu paragraf. Yang penting di dalam general classification itu mencakup hal-hal yang secara umum memang akan dibahas di kalimat-kalimat sebelumnya, yaitu pada bagian description, seperti itu ya. Secara simpel dapat dikatakan seperti ini. Mari kita bandingkan ya, contohnya untuk report text, biasanya judul-judul yang umum itu seperti contohnya cat. Untuk yang descriptive text, judulnya itu lebih spesifik, lebih subjektif gitu, lebih tidak faktual, bukan tidak faktual sih, maksudnya tidak berdasarkan kayak research para researcher dan hal-hal ya seperti itulah, fakta-fakta seperti itu. Kalau untuk report text itu menjelaskan cat ya, kucing secara umum aja, nggak ada spesifiknya gitu, kucing aja pokoknya, kucing secara umum gitu, fakta-fakta mengenai kucing pada umumnya. Nah, untuk descriptive text sendiri itu lebih
lebih spesifik gitu, sudah ada spesifikasi mengenai hal yang dibahas. Contohnya ya di sini My Lovely Cat itu kan lebih lebih spesifik, lebih subjektif gitu. My Lovely Cat itu kan lebih personal sifatnya. Dua-duanya itu sama-sama mendeskripsikan, namun yang satu itu secara general, secara faktual, yang satu itu lebih spesifik dan lebih subjektif gitu. Gimana pembahasan tentang report text kali ini? Mudah dipahami bukan? If you already understand about report text, that's good. But if you have not understand yet, you can rewatch this video sampai kalian lumayan ngerti gitu ya. Bisalah dibaca-baca lagi modulnya, terus ditonton lagi. Oh iya, jangan lupa untuk mengerjakan tugas yang terdapat di exercise 1 pada modul yang sudah dibagikan. Well, I think that's all for today. Thanks for your nice attention. See you and goodbye. Have a nice study, guys.